yagulo. Norokno khe department ni bwkhaktwi kunu invitation rwjak a pandao manjakna bagwi. Tamni bagwi hinkhe Jonojati Gaurav Divas mane joto Tiprasano phaidi hinwi nai je Tiprasa hamkrai montri sai tongmani. A jagao norokno khe invitation da rwjak kha, tamni bagwi norok khe thangwi sogwi liya? Media rokno belai hambai ma rwo. Omo hai khe swngmani bagwi belai kheno kha nangmani kok. Wngya khai ba ma mwnwio. Lai thangnai 15, 16, 17 November 2023, Agulini Astobol thwngnoklao nukha, Agartala thangphuru aro kwbangma decoration khlaijak nukha, flag rok kaijak nukha. Chwng sai mankha buini bisingtwi ba Facebook o kaisa kuisu nukha je Birsa Munda ni thwimani de na achaimani thik siliya. Thwimani sal wngkha na Jonojati Gaurav Divas hwnwi borok 148 tomo palai laimani. Montri bar bar no sai tongo, program wngyani swkang bo, jokhon de, aro jokhon kwbangma stall rok tang tongo, ba aroni decorator rok, decoration rok bo jokhon naina thangphuru, press rok bai jokhon swngjago, o Gaurav Divas palon khaina thangmani, bahai bahai khe khaina nai tong. Tei bo saka, mo to all India ni, ebong bishes khe Tripura ni taklai chwng khaina mankha pura North East. North East ni phataro bo Bangladesh ni jemon Payel Tripura songno tumnani theke chengwi bo khub Gaurav Divas ni bo sak sakno gaurav mone khlaijak. Aro bo saka all MDCs, MLAs, tai EM, CM, chairman jotono bo khobor ribai khe hinwi sao. Abo belai kheno tatal, belai kheno durbhagyo. Chwng thangtung thangya tung. Tangwi chini bumung khuna nangba. Paimani yagulo miya bo. Jokhon paithakni salo bo sao ang phone khaikha, ang LOP bai malaikha, MLA hostel o thangkha. Kintu ang maximum MLA no ang phone khai swngkha, norok obo invitation da man? Borok sao na, kunu invitation chwng manya. Ekmatro khoroksa MLA ni nogo nok jora thangkha na, abo personal da thangkha na tamo thangkha siya, kintu tai kebo kunu khobor manya. Khe jonojati se hingkha khe ba. Nwng jonojati hingkhe nwng joto jonojati norok jerokom BJP ni jonojati ni joto neta rokno khobor rwma hai. Neta ya phano jara public representative borokno nwng khobor rwnani obossoi dorkar. Kintu obo hai khe kunu khobor rwjak liya. Khe tabuk sai thangkha khe Birsa Munda. Bo khoroksa ST no khobjago, hai phano Tiprasa khobjakya. Tiprasa samno hinba, sudu ST khe Tiprasa abo bo wngmaya ble. Hinkhe je borok Munda somajni, Munda hodani, ST phano. Kintu bo sadhinotani onek age, mane sadhinotani manani se onek swkang se bo thwio ba choba khlaio. Hingke ang khai gothokjakya ta, ao do gothokliya phang thung. Kendriyo sorkar abono siddhanto nahakha, Jonojati Gaurav Divas hisabe palon khaina, thik ase khaikha. Kintu a jagao maximum chini jara jonojatini bisingo Orang, Sautal, Munda, omo hai onek chikon chikon tongo. Borokni upostiti, borok je aro kwbang tongna nangmani, bisi kwbang tongna nangmani. Abo bo a Munda Orang rokno nukya. Kero kunu prochar se kwrwi, kaham prochar se kwrwi. Hoito kisu kisu chwng nukha sudu student rok simi. Phungni simi sarik hor porjonto tonikha, ma ma chakha, ma ma nwngkha. Omo hai khe hostel rokni twlang thangwi achugwi tonibaikha. Tei abo to thik ya. Aswk koti koti rang Narendra Modi Jharkhand boro jani ekta program khaimani, aphuru bo je ghosna khaimani, rangni mari je kwbang central government je rohormani. A rangni mari hinkhai chini ADC elaka o 23 ta block tongo. 23 ta block o kaisa bus rohorkha hinkhai daily ekta bus phaikha hinkhai je aro jaga chini kunu manglak khamu. Kintu nainamani na bus, na jeep, na kunu block ni BDO ni ba tribal welfare ni extension officer tongbaio protekti block o. Tribal welfare ni rang, jonojati mane hamkrai ni rang, jekhane aro phai tongo, nwng abo bo tu phai mankha bo. Chwng nai naikha kwbangma nongni media rokni bisingo bo prai no mwkhang nukya, aro nukya ta je chini borok se bisi aro priority manani kok tongmani. Media house ni hoite bongni bagwi bwswk arrange khlaijak abo to saimanya, kintu ang jototuku khnamani maximum media rokno no avoid khaijakha, aro habriliya ba borok je sorman manani kok tongmani, sei sorman rok borok maliya. Hinkhe ba Gaurav Divas, Bhogoban hwnwi nai je borokno Bhogoban hwnmani, aboni meaning bo jaga tongkha, abo norokni media ni bisingtwi no chwng sai mankha, ebong norokni media ni bisingtwi nukha pura chair phaka, phaka, sudu chana nwngnai rok, thangnai rok, fast food chanai rok, kisa o chini borok ni mukhungo rok khainai rok, borok ni a dogano simi se borok biring tongo, chanani paina thangmani bagwi. Kintu asol mul je onusthan, je program wngmani jaga hwnkhe aro khai kwrwi. Aro jatirokni bisingo 19 ta oro dopha tongo chwng, tai North East ni kwbangma phaijak. Aboni bising phano chini jara Tiprasa merit gwnang ba IAS officer manjak rok, TCS o ek number wngjak rok, ba doctor wngkha manjak rok, scholarship kwbangma mane amtwi kwbangma tongle, aborokno kintu borom rwi mankha mo. Aboni logi logi chini Gaurav Divas jehetu chini haste o tabuk Tiprasani bisingo kwbangma rwchapmung kwrwng tongo kaham kaham. Borokno bo alada khai borom rwui kisa love of token tai kha, kisa hamjakmani mari 4-5 hajar, 5 hajar, 10 hajar, 20 hajar phano jodi borokno rikha hwnkhe aswk koti koti rangni bisingo chini bo ekta bumung tongkha, bongni bumung tongkha, aborok nukliya. Norok nukha saimanya, aborok khe nukna nangjakmani. Jara tak kwrwng, luk kwrwng, wa kwrwng, borokno bo aro twlangwi nai ontoto kisa bachariwi naitugwi ta protekti block ni naitugwi borokno kisa chikon mikon sokat rwkha hwnkhe ba chini borok teibo tongthokjak khamun. Jehetu aswk bumung jerokom ebong jebabe sajano gusano jebabe khlaikha, hwnkhe abo chwng khe muchungjakmani. Tiprasani bumungwi borokno Tiprasa, thik ase, Munda Tiprasa wngkha. A program no Agartala ni Astobol thwngkhola o khaiyaui Khumulwng khai mankhamun, Mandai Gurumoni Stadium o khai mankhamun, Bisramganj o twlang mankhamun. Je khud Tribal Welfare ni minister, bini mungya kami bo twlang mankhamun le. Aro jodi twlang kha khe chini borok je sep sap, je duganrani sep sap. Kwbangma duganrani je sep sap, abo kino mankhamun, abo bo nukjakliya. Hwnkhe totally nainamani A to Z. Nini decorator bo bong borokno mankha. Nini joto aro je baniya khainai rok bo bong borok mangno mankha. Mike theke chengwi nai duniya borokno mankha. Mane borokni bagwi se gourob wngsio. O phatarsa rokni business khainai rokni bagwi se gourob wngsio. Saimanya minister borok bai gupono kunu chukti da tong. Miya khai to oro chini borok kwbangma borok oro decoration khainani, gari tangnani kwbangma wngkha mankha mo. Chwng khnamani joto se contractor bong borok mang hinwi khnao. Airok ta. Hwnkhe tabuk a pandano kitingwi kokthum bui koktwmano phunukmani no abo tatal hwnwi je kok phirokmani montri. Abono nwng tamo sanai? Abo to live telecast wng tong bwle, tamo tatal wngnai ba? Ang tini norok bai kok sai tongo, ang jodi ang o kok samano jodi norok na, ang ulo norok phunukmani pore ang ki tatal hinwi manai hai de ba? Bo to live. Bini abo to pura live, duniani joto borok nuk tongo, chwngbo nuk tong ble. Chwngbo nai tongo, boni obosta bahai. Nwng media no chithi riwi ba nimontron khlai tlangkha. Media no je sonman rwna kok, nwng a sonman rwliya. Hai phano se media, as a media person hisabe kok thumnairok wngwi nokni duty norok palon khlaikha, khub kaham khaikha. Nukha chwng norok jebabe naithok khlaiwi abono coverage khaikha. Borok tongphuru bo khaikha. Ta borok yango minister kok sai tongkha khe to automatically bini wngkha to camera to choturdike no ma gulnai ble. Sudu nono simi naharwi jokhon je kunu jara chini media rok ja ba jara photographer rok nono to nono simi photo tisaglak ble. Bo total je program no to nwng ma phunuknai. Total program no phunuk kha hwnkhe se perfect, ekdom pura out. Media rok kaham khe phunuk kha hwnjago. Omo election ni, election commission ni order tongo, sudu mwkhang simi se phunukna nangnai, tai jonogon bwswk bangkha abo phunukna nangya, abo ya ble mo. Hwnkhe abono dukho nangkha, media rokno twiwi tangwi borok rajniti ma thwng. Media tamo khaikha ba? Media chaya, media no chaya hinwi maya nwng. Media no nwng nangkha khe sai mankha mun, norok je tini omo hai khe photo tisamani kisa borok kom wngkha, nwng amo kisa tanwi pha ridi. Kisa tanwi ridi, ani abo simi phunukdi. Abo khai mankha ble, joto media rokno ringwi. Ringjakliya ble, ang je nukmani. Aboni bagwi ja wngmani betho wngkha, omo hai khe ta khaitung thinango. Bwskangni salogo omo hai tribal welfare orthat jonojatini jekunu bong basao jonojati Tiprasarokni jekunu program kotor khaina thangkha khe state government ba chini ADC pa manno abo jeno Tiprasa bwlwngo no wngthung. Tiprasa amchai no wngthung. Ebong a jorao joto beremni chini 19 dopha khe 19 dophani ba jara media no khe media ni bo je phano wngthung, wanjwi phano wngthung, jesa bosongni phano wngthung, media rokno bo borom rwui jekunu bodol ba sorkari jehetu program, bongni bagwi bo lam sam gari bhara rok phano kaham khe rohorwi mankha hwnkhe ba onek kaham. Nwng jekhane Bangladesh ni si lakh lakh rang ri tuphai mano hwnkhe, Nagaland ni Manipur ni si tubui phai mano hwnkhe, rang rwui nai, flight bhara rwui nai hwnkhe, borok ko flight norok ko Tripura ni media rok ko flight bhara sanya ble. Minimum norokni ei je koyekta din aro je khati tongmani, rwda rikha riya abo to ang sai manya. Hwnkhe amtwi rok khlai khe belai kheno chakhamu. Ebong teibo kaham khe khai mankhamu, khai manani dorkar tongmani. Bwskango decoration ba o gate rok khaima jaga chini hukumu mukumu rokni amtwi rokbo kunu mampli kwrwi a jaga naimani. Hapkhaino hapnani swkangno nukna nangmani. Chini 19 dophani je bororokni je joto nukha koyekta jaga kok kasakha Tripura dophani, Tripura dophani aro kunu mangpili nukliya. Ebong hoda hoda hinwi saphano joto hoda khopjakliya na je nukma bo koyekjon hodani okra rok simi nukha. Jatirokni bisingo 19 ta oro dopha tongo chwng, tai North East ni kwbangma phaijak. Aboni bising phano chini jara Tiprasa merit gwnang ba IAS officer manjak rok, TCS o ek number wngjak rok, ba doctor wngkha manjak rok, scholarship kwbangma mane amtwi kwbangma tongle, aborokno bo kintu borom rwi mankha mun. Aboni logi logi chini Gaurav Divas jehetu chini hasteo tabuk Tiprasani bisingo kwbangma rwchapmung kwrwng tongo kaham kaham. Borokno bo alada khai borom rwui kisa love of token tai kha kisa hamjakmani mari 4-5 hajar, 5 hajar, 10 hajar, 20 hajar phano jodi borokno rikha hwnkhe aswk koti koti rangni bisingo chini bo ekta bumung tongkha, bongni bumung tongkha, aborok nukliya. Norokno nukha saimanya, aborok khe nukna nangjakmani. Jara tak kwrwng, luk kwrwng, wa kwrwng, borokno bo aro twlangwi nai antoto kisa bachariwi naitugwi ta, protekti block ni naitugwi. Borokno kisa chikon mikon sokat rwkha hwnkhe ba chini borok teibo tongthokjak tongmani. Jehetu aswk bumung jerokom ebong jebhabe sajano gusano jebhabe khlaikha, hwnkhe abo chwng khe muchungjakmani. Tiprasani bumungwi borokno Tiprasa. Thik ase, mungda Tiprasa bangkha. A program no Agartala ni Astobol thwngkhola o khaiyawi Khumulwng khai mankhamun, Mandai Gurumoni Stadium o khai mankhamun, Bisramganj o tlang mankhamun. Je khud Tribal Welfare ni je minister, bini mung ya kaimbo tlang mankhamun le. Aro jodi tlang kha chini borok je sep sap, je dugan rani sep sap. Kwbangma dugan rani je sep sap, abo kino mankhamun, abo bo nukjak liya. Hwnkhe totally nainai mani A to Z. Nini decorator bo bong borokno mankha. Nini joto aro je baniya khainai rok bo bong borok mangno mankha. Mic theke chengwi nai duniya borokno mankha. Mane borokni bagwi se gourob wngsio. O phatarsa rokni business khainai rokni bagwi se gourob wngsio. Saimanya minister borok bai gupono kunu chukti da tong. Miya khai to oro chini borok kwbangma borok oro decoration khainani, gari tangnani kwbangma mungkol mankhamuk. Chwng khnamani joto se contractor bong borok mang hinwi khnao. Airok ta. Hwnkhe tabuk a pandano kitingwi kokthum bui koktwmano phunukmani no abo tatal hwnwi je kok phirokmani montri. Abono nwng tamo sanai? Abo to live telecast wng tong bwle, tamo tatal wngnai ba? Ang tini norok bai kok sai tongo, ang jodi ang o kok samano jodi norok na, ang ulo norok phunukmani pore ang ki tatal hinwi manai hai de ba? Bo to live. Bini abo to pura live, duniyani joto borok nuk tongo, chwngbo nuk tong ble. Chwngbo nai tongo, boni obostha bahai. Nwng media no chithi riwi ba nimontron khlai tlangkha. Media no je sonman rwna kok, nwng a sonman rwliya. Hai phano se media, as a media person hisabe kok thumnairok wngwi nokni duty norok palon khlaikha, khub kaham khaikha. Nukha chwng norok jebabe naithok khlaiwi abono coverage khaikha. Borok tongphuru bo khaikha. Ta borok yango minister kok sai tongkha khe to automatically bini wngkha to camera to choturdike no ma gurinai bile. Sudu nono simi naharwi jokhon je kunu jara chini media rok ja ba jara photographer rok nono to nono simi photo tisaglak bile. Bo total je program no to nwng ma phunuknai. Total program no phunuk kha hwnkhe se perfect, ekdom pura out. Media rok kaham khe phunuk kha hwnjago. Omo election ni, election commission ni order tongo, sudu mwkhang simi se phunukna nangnai, tei jonogon bwswk bangkha abo phunukna nangya, abo ya bwle mo. Abono dukho nangkha, media rokno twi tangwi borok rajniti ma thwng. Media tamo khaikhe ba? Media chaya, media no chaya hinwi maya nwng. Media no nwng nangkha khe sai mankha mun, norok je tini omo hai khe photo tisamani kisa borok kom wngkha, nwng amoni kisa tanwi phai ridi. Kisa tanwi ridi, ani abo simi phunukdi. Abo khai mankha bwle, joto media rokno ringwi. Ringjakliya bwle, ang je nukmani. Aboni bagwi ja wngmani betho wngkha, omo hai khe ta khaitung thinango. Bwskangni salogo omo hai tribal welfare orthat jonojatini jekunu bong basao jonojati Tiprasarokni jekunu program kotor khaina thangkha khe state government ba chini ADC pa manno abo jeno Tiprasa bwlwngo no wngthung. Tiprasa amchai no wngthung. Ebong a jorao joto beremni chini 19 dopha khe 19 dophani ba jara media no khe media ni bo je phano wngthung, wanjwi phano wngthung, jesa bosongni phano wngthung, media rokno bo borom rwui jekunu bodol ba sorkari jehetu program, bongni bagwi bo lam sam gari bhara rok phano kaham khe rohorwi mankha khe ba onek kaham. Nwng jekhane Bangladesh ni si lakh lakh rang ri tuphai mano hwnkhe, Nagaland ni Manipur ni si tuphai mano hwnkhe, rang rwui nai, flight bhara rwui nai hwnkhe, borok to flight norok to Tripura ni media rok to flight bhara sanya bwle. Minimum norokni ei je koyekta din aro je khati tongmani, rwda rikha riya abo to ang saimanya. Hwnkhe amtwi rok khlai khe belai kheno chakhamun. Ebong Teibo kaham khe khai mankhamu, khai manani dorkar tongmani. Bwskango decoration ba o gate rok khaima jaga chini hukumu mukumu rokni amtwi rokbo kunu mangpili kwrwi a jaga naimani. Hapkaino hapnani swkangno nukna nangmani. Chini 19 dophani je bororokni je joto nukha koyekta jaga kok kasakha Tripura dophani, Tripura dophani aro kunu mangpili nukliya. Ebong hoda hoda hinwi saphano joto hoda khopjakliya na je nukmabo koyekjon hodani okra wng simi nukha.